Ibu. Wah. Ibu. Adi ibu. Adi mau ibu. Ini nih. Adi. Oh, ya niki adi, niki dadong. Aniki orang ci. Aniki orang ci. Ibu. Aniki orang adi. Niki adi. Bapak istri, né mara ibu. Adi ibu. Ibu dong. Wih, dadong ini. Kalau cinta buta itu, kalau cinta sudah berbicara, tidak perlu mengatakan apa-apa. Nah. Karena cinta sudah buta, mari kita perkosa. Nah. Cinta ditolak. Nah, dulur. Aduh, aduh, ati kita tiang aja mriki. Ada ketelu mati, ah, kemudian waktu dulu nih, yang di paman. Ya, Pak. Ya, Pak. Buina sing ada beras nih, nek. Buat dana nih, Do, Déwa Agung Lingsir dini. Nek sebab teken ngidang nasi, Do. Apa tadi? Au, tekan dia awak dagang. Nah, jadi jalan au dah. Di merajan gua bersih, jadi ini bisa ke puri. Lek, bukan gua, Lek. Kopi, Lek. Lek, ada beli pesan kopi. Beli pesan kopi? Oh. Pesan kopi kemarin. Paling 60. Itu kalau sing fokus, kalau kopi manis. Kopi manis? Oh. Tadi sang kopi apa coba katanya? Baik. Jorok kan lo. Tambah baik. Saya kéngkén lo. Anu. Biar baik. Ah. Manisnya kan sudah ada di lo. Emang. Beli apa? Beli. Ah. Beli susu. Eh, susu. Susu mahal. Ah, sing tadi beli di toko. Ah, susu apa? Susu ané di TPA tuh, kawan. Aduh, parah. Eh, susu di TPA tuh susu busuk, susu merah. Coba susu di TPA. Es banget. Susu makuta. Wah. Susu né makuta. Pang misi B. Misi B. B. B apa? BH. Susu ané. Susu makuta. Susu makuta. Nu mesti yang ngiblek. Dua. Iya, iya, iya. Dua. Aduh, lo, misi BH. Janganlah susu misi BH. Ken. Aja, minyak. Sing buka mano. Eh, apa? Iya. Susu ngelah, susu misi BH. Susu, susu apa dong? Kalau mau es bayar. Dia nyampe susu es bayar. Eh, ini nih. Kesekian ya, yang mau ini. Ini zaman balapan mau ke sakit ngapa kopi? Iya, Ratu deh. Dia saudara yang bagus lah, dan ini ada cara made, kita batas yang kayak made. Soalnya made kan bagus. Lo lagi mana nih? Sekar koné? Sekar. Ini ya, jadi, Ayo, ajak Madé apa? Oh, makanya nak ngerebutin dia, kan. Oh. Raga kan di rumah. Oh. Sing tadi nak pilihan. Yang tadi penyuruhan, yang ngajakin suara yang mau berayu ini. Jadi kena yang beli kopi, kopi manis. Kopi. Ini susu. Iyalah, belum ini beli bebedak. Kopi manis, kopi pahit. Yang sedang-sedang saja. Manis itu yang manis. Adi gumanti perlu jak tiang. Apa nih? Nah, Bapak Bos, ayo ngajak tiang ini. Oh. Yang buat keturunan tiang. Minta keturunan. Belum tiang lewat. Nah, ini jangan lo gumanti dia. Izin tiang ngajak-ajak pamirsa tiang raos dini. Sing sanes, sing kéto, Mbok. Yén dadi jaman, Mbok, apa ada di keneh Mbok nak kéto suami Mbok? Kan, Mbok. Miraku dulu sebat-sebat ya. Biasa dia sebat Mbok ini. Oh, ini Mama dia. Dan abang kopi main. Ini mana, Nak? Nah, nah, kopi kau ganti malu. Nah, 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 nah. Nih, saya ingat sih, pas di Parungan yang gedé, agung begitu. Oh. Yang nikmati. Penyingakan Déwa Agung Istri terarah pada Madé. Wani di Parungan. Saling sudé dan dulu, saya ingat Madé. Si mahal. Nanti jangan. Beli penarga. Di, ngan kenaan. Yang ini. Ada buah barkan. Pinaka panjak sing angkes. Yang orang yang benar-benar dor, misi imut sing aku. Mana setan sing berpanjak? Baru itu. Ayo, ayo. Aing kledéné nyangket kededan Madé. Mata yang berbicara gitu. Beli kok. Banyak halo mata beli. Ada yang tadi aja, di bagus. Pemelah, pemelah. Ada yang ada. Iya, iya. Di mantunya. Aduh, itu. Pas dia muncul lintang Nistahayu. Kenyang dia manis. Manis. Ini sing nak melah. Nah, kepala, wani yang masih merasa tiang pinaka parekan, sing gumanti antas lakar masanding ring Ida Wani. Nggih. Asal, ah? Kenapa? Si mangkal asal Madé ada, yang ada kan anak lo, betul daerah. Dia ya pesan kan ngacung anak dari kajian. Beli, beli. Iya. Ini ada panak itu. Panak. Saya panak tuh. Nggak mau tuh. Panak, panak dulu. Tahu aku bapaknya bagus, ke panaknya bagus. Ci, bagus. Dot. Mun dot, mun aé. Ida. Pulang Jakarta, main. Lanang cewek tiga-tiga ke laut. Tadi tiang kenapa? Dados mungkin ngangkat. Sing ada tiang yang beli. Ini ada tiang. Berarti kita paling kan ya? Nyén ada di. Nyén ada di. Pas aja. Jadi yang mana? Paling-paling. Ini patut bisa. Ganteng. Kemawon, mangda nénten manut titiang ngucap pedas tan tuma, purun nglipur tan kebenaran. Dados nénten mriki. Yang Agung Istri, saking Ratu Kepang. Yang ketepuk beli kepanjangan pertama beli pakai ya. Ini baru buang gagal ya. Oh, ini yang buang. Baru. Kena penyakit ngantel. Pedas kuning ring gulune. Sané. botol Yakult. Waduh, waduh. Ya. Dini déréng sing ngalap, naké Noni sing jani. Semeton gelah ané mawit uli jagat mriki. Uli jagat. Semeton gelah mai nglancar. Maka sajan mara ajak tiang ka puri, nggih. Nah, ngadéng-ngadéng malu adi. Adi, né mara motek panikayan kapining semeton I Déwa né. Apan I Déwa tumbén adané mai ka panegaran. I Déwa kasodan ditu. Makanan ongol-ongol, minuman, minuman, daluman. Enggak, jadi lemuh. Inggih, Ratu, bagus. Jangan sedang ngomong, ah. Yén I Déwa, I Déwa sing éling. Yén jebos dukain I Déwa kapining semeton I Déwa niki rakan I Déwa niki. Malu lautang I Déwa sampun. Bes jam 3 besik dadi hiburan. Ya, Agung, ini sing ada rumah, mandi. Kejang, oh, kejang, oh. Sampun kejang, sampun. Pangkat hancur, titiang Mas Bodo, iraga sampun mrika. Manten titiang ketumbén mrika, Mas. Mrika, Mas. Ya. Mrika, Mas. Sabar, Mas. Yén saya mrika, saya makan tiang aku, Mas. Kapan uling tuni paman megarapan ini? Ini sama. Celana sinah suba paman bedah seduk. Suba seduk paman. Ini. Yén kéto pedalem gelah. Kema lautang malu nunas di pantai. Ada tiang nunas paica. Kemudian manusia. Apa kenapa paman nunas di pantai? Oh, lepang lo. Ngerti, Beli? Oke. Paman, mirip paman bos seduk. Mau paman ke perantanan, pembebasan telah ini. Beli kan juga ngerti, cuma pura-pura sing ngerti, kan, ya. Kan yang beli sing ngelah kena. Ini. Iya, ini yang di perantanan naik kopi. Ya, ini gini caranya. Engkén. Dia naik kopi, dia nyeduh kopi, beli ada dua ngaduk kan. Beli bang ngaduk. Sudah belahan nih. Demen sanget ada kamu nih. Baik, baik. Ngaduk kan? Lanjut, lanjut. Kita ngaduk kopi nih. Sampai beli apa mana? Made, made ini ledong kopi. Semang pisan malungguh ring Ratu, ngresengin siang titiang. Menawi wénten swaja karya, katiba padilekan titiang, sira ledang palungguh Cokor Déwa, runtuhan rencana siang titiang. Lima. Dini diugiana. Nang debes sanget beli matedong kati buka keto. Bangun nang kadang beli. Sajeroning wénten upaya ngaksanin titiang. Beli Madé, sing nyandang beli seger, dini di kekamanan, kadén suung sing ada nyén, sing nyandang beli besandar, yén di puri beli mara sandang, betul kéné Beli Madé. Beli Madé punika sampun tegak. Né mara cingak ngelah. Beli cocok pesan masanding, ngajak i adi semeton gelah ané uli di rang kemar. Ton gelah masih sebeng Beli Madéné bingah. Yén sing pelih teked gelah raka. Sinah suba beli demen kapining i adi uli jagat rangda kemar, Beli Madé. Dados Palungguh Ratu, maosang kali punika singgah titiang. Singgah titiang. Amatur titiang nénten wénten manah sami. Tadi, saja buka kéto Beli Madé, beli mula sing ada nyentenang pilih, kapining semeton gelah i adi di jagat rangda. Yén saja dibuka kéto, raga liang pesan nyén kayun gelah raka. Beli Madé, lumayan. Kenang gelah. Dadi gelah matakon, Beli. Beli Madé, suba ngelah pageran. Wah. Yén unik punika, kena Cokor Déwa sekalian. Titiang mati. Nénten mati. Sira manah istri gumanti seneng sekalian. Titiang mati berangkat jatma. Saja mangkin pada gelah gegelan, Beli Madé. Ring ajeng pura titiang pura sumpah. Gumanti pada gelah. Yén saja dibuka kéto. Né jani gelah matakon. Yén pradé kadi jani. Ada anak ulun ané tresna kapin ragan beliné. Apaké Beli Madé sida bakal nrima tresnan anaké ento? Sekali apa titiang wau, duaning akéh keturunan titiang. Sira men gumanti bajang-bajangan seneng ring sekian titiang, kadi rasa dok pisan kadi dok. Beli Madé, nang demen sanget ning anak pang raga. Anaké luh to, tresna pisan kapin ragan beliné. Tur maning anaké luh to sing jejeh, tuah ada di sampingan beliné. Wénten iriki. Tuah temu. Saja malih dadi. Menawi wénten banyak duéné gumantiné. Sira sekian titiang. Beli Madé, yén dia monto kadi rasa seseret gelah. Masih ké Beli Madé tusing kresek kapining kéngkén. Maku sujatiné isin kenang gelah. Maku sujatiné. Naké luh ané demen kapin ragan beliné. Tuah gelah ané tresna kapining ragan beliné, Beli Madé. Gelah ané tresna sujati kapin ragan. Titiang puniki wantah parek. Yén ramayan titiang walunyané langit saha ibu peken, tetapan, pacang prasida lakar, masikian ada siki. Tumuli dadi beli buka kéto matur kapining gelah. Yén amun kadi rasa kapitresnan tiangé kapining Beli Madé. Tumuli dadi beli matur buka kéto Beli Madé. Apa kasida beli bakal nrima tresnan tiangé? Mangda Palungguh Cokor Déwa, uning gumanti titiang. Gumanti titiang taler pateh. Sakadi mapan kemawon, duaning titiang marasa dados tanah tunas jatuh niki. Kemawon. Mangda titiang. Sulingan sekali tiang dados tiosan sekali. Sing nyanan semanan sayu. Gelah masemaya kapin ragan. Jelé kelawanin melah, idup kelawanin mati. Gelah pang prasida bareng-bareng kelawanin ragan. Gumanti punika nulaka. Ngalah ida pamekasné. Saurip pasikian titiang mangda prasida matunggilan waluyaning. Suksma pasanggrahan. Kéwala bilang, kita main malu. Yéning saja demi tresna kapining gelah. Né jani, buktiang, cihnayang kapitresnan kapining ragan. Apan gelah kondén mayas. Apaké sida beli bakal ngalihang gelah bukti, Bli Madé? Oh, titiang ngaturang ayah pacang ngrereh sekar. Cie, cie. Cie, cie. Cie, cie. Bagaimana? Operasi. Ampun. Pandanglah wajah sinar lembut penuh kasih sayang. Iri apa beli? Iri apa beli? Kan iri yang bergabung istri ya. Bagaimana? Oh, jelas. Oh, ada bunga. Bergabung istri ngasang sekar. Ade pengalian. Oh, men kenal luwih deh kan tadi. Jangan demen apa ya? Wah. Ah, alian yang bunga. Tenang kan lo. Beli bersedia kan bunga. Bunga, bunga. Oh. Bunga apa? Bunga manori. Oh. Bunga cepon putih. Oh. Kembang rampe. Ongar, ida pang bebeli ngemayasin sekar. Ya, gua kan tadi sekar anyut beli ke so. Lain-lain kan. Masa aja nih umur mau wah kalender beli misi. Mau bayas berarti. Bibi suba tawang, bibi, bibi ngintip suba gelah. Ya nak bajang masih. Suba tawang. Umur baru 17 tahun. Aku udah 50. Engkén, Dik, engkén, Dik. Dik Madé. Kali kejap Madé gitu. Sing demen, sing demen. Kono bani. Dik Madé. Ada udang di balik batu. Apa bisi beli bakal ngajak labu, gelah mapayas. Jangan dong. Kapan hujan pacar gelas, tentu wacana kula coba sakemawon. Mangda nénten titiang iwang, tur mangda janten antuk titiang. Menawi Napa? Jadi sisin telaga niki. Kadén ada bunga melah pesen. Aduh, ayang kesana belah bunga niki melah. Nang tulis aja nih. Oh, di samping telaga nih, Dek. Di samping telaga nih. Telaga nih. Oh, kan wénten labah niku. Ada apa? Ada labah. Apa? Labah. Labah di samping telaga nih ada labah. Udah bukan dak, no? Oh, di samping telaga nih ada labah. Labah. Menidap ini. Ngerah bunga, ngerah sekar. Ini, ini. Ini sampunang sumelia, tangnya titiang, pacang bunga sekar punika. Sakéwala dengan dijojo, teman-teman. Nyadi, nyadi, jeg ancuk kan, manu bunga ancuk. Oh, sidang ini jeg ancuk. Nggih, sampunang sumelia. Ajak melambai di madu. Iya. Ajak melambai di madu. Nggih, pasti kok sampun. Tahu, tahu. Satu, kan. Ah, delok dulu, ini bunganya, Dek. Delok dulu. Nah, terus saya lo. Ah. Panci lah kan kali. Minum, Bibi. Iya. Nanti lah, nanti. Ayo, Dek, datang, Dek. Biasanya Mangke bobo ida di mana, di mana kan yang bunga, Cokor Dewa ini, ada kan di rumah semangat, ya. Ada bunga. Yang bibi mau penek-penekan. ati. Yén niki ati, niki dada. Aniki orang Ci. Aniki orang Ci. Ibu. Aniki orang Adi. Niki adi. Bapak istri, né mara ibu. Adi ibu. Ibu dong. Wih, dah ada ngéné. Eh, dini nak puri. Hah? Dini nak ka puri. Begitu? Nak kemudian kalau ada sirkus. Ini ada sirkus? Yang apa flora fauna nih? Yén flora fauna. Yé. Yé. Wah, ini. Kowe sombong, eh. Bakat nu idup. Bonyang anu dong. Ibu, lindungi dia. Adi ibu, ini ibu. Ini. Adi. Adi. Ah, auk, Ci. Adi auk. Adi berdua ni. Ceritané, ceritané. Hah? Cerita drama nih. Wah, lucu. Anggap, anggap. Oh, anggap. Anggap. Ngerti, ajak latihan bulas kan kayaknya. Kadén, ada kadén Ibu Agung apa? Adi, ampura, ampura. Adi nak buduh orang. Ija ada nak buduh nganggon gaman songkét. Main-mainin. Artiné buduh ring Palungguh Cokor ini. Wah, itu bener. Mula beli buduh, Adi. Buduh, buduh kejatuh tresna kapining I Déwa. Ya kéné unduké alpaka guru ya, Bang. Ayo, guru, alpaka guru. Adi alpaka guru. Mangerayu prameme nih. Ah, sing kéngkén. Kéngkén. Idepan. Nah, kang wangké idepan meli kacang di Klungkung. Baru jang macelempung. Suba ya tawang I Déwa ini. Kemudian I Déwa buduh kabéh. Ah. Ah. Wah. Wah, wah. Buat awak mémé ngucap buduh. Nih. Madan iki nak buduh. Ini ngerti nih, aku buat nak buduh, ngerti, ngerti, ngerti kan lah. Kan cinta itu tidak memandang umur. Ah. Cinta itu tidak memandang umur. Biar mémé, biar apa, sapu. Ini baru asbak. Kemudian kok mémé sapu, kemudian ini saya nyaluk masih, ya mémé ya juga ini. Aja ya, wadah ya. Lungsan kelemisan bibihné I Dadong ini. Kéngkén kelemisané? Cara jit siap Upin. Kéné. Adi jum ini apa? Adi jum jit siap. Ini kena jit siap, Ces. Terus. Adi aku sai ngupin jit siap kok. Mara tahu. Ternyata temen ngupin jit siap. Pantes mati siap. Ngupin jit siap. Raja apa ngupin jit siap? Nah, nah, tuh, tuh, awas. Sabar dong. Umur bena kelenger aja dah. Habis lain bilang ya. Adi, meneng orang ibu kan bae binu. Adi, orang. Rayu. Tapi digedo-gedo. Nah, rayu, kita mangké. Oh. Idepan bajang tingting. Né sing bajang tingting. Apa? Dadong tingting. Sebengné. Inggih. Ané danginan. Inggih. Cara dagang jair di Kintamani. Sebeng. Eh, dagang jair, dia siap. Apa, Be? Apa, Be? Oh, di desa ini kan ya. Kan ya. Dagang jair. Dir, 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 dir. Sing kéto, sing kéto. Kéné, kéné. Aduh, kéné bae ragané madagang di peken ini nggak ada melinin baru. Kéto, kéto, kéto. Oh. Yang kéto kan menang mataku ada di raja. Raos, Nai. Raos. Adi. Nah, itu pas. Adi ayu, I Déwa Adi. Ya. Titiang Beli Agung. Dadongé saut. Né buangan nih. Menang, menang, I Déwa. Pinaka. Titiang Beli Agung. Tiang Cokor I Déwa ledang. Izin titiang tambuk. Sugra. Titiang sakit. Sugra, Mé. Adi mémé betén nyelepokin tiang. Oh. Alpaka guru tiang, Mé. Kenapa dia kena orang itu? Yang penting mémé hidup. Adi cara matajen ngalih hidup iki. Yang penting hidup aku. Terus terang, Bu. Uling duni mara pesu, Bu berusaha nahan sebeng nak dadi raja. Jani dén Bu ketemu jak Dadong ini sih. Dadi raja kejengat-kejengit ah. Nah, sekenang nih. Nih, Bu, ini. Saya main. Kal ngerayu nak belum. Rayu, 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 rayu. Rayu, rayu. Ini sing prakat-prakat, adi. Rayu, nang saput kan. Adi ayu, I Déwa adi. Adi, adi kéné hidup beliné. Aduh. Sing ayu, sing meraga, adi menampuk. Adi kéné hidup beliné adi. Nerawang, neruwung, sabilang kidemang muani déwané ngenah, sebuah Nih. Sabilang kedatang muan adiné ngenah, né mirip beli. Kejatuh tresna kapining I Déwa adi. Yang kidemang Ido Yari. Bibit cara laci-laci gitu. Nanti sarang soro, nanti jadi bener. Nanti kena sarang soro. Pidaging nawegang titiang tiang. Yén kaniwang antuk titiang. Beli puniki sané mawit saking jagat Rangdu Kembar menawi sapuniki. Kita yén nak bejodoh. Jodoh. Sing orang betawang. Karena saya latihan. Licin ini gitu, gitu. Né mentor sing mangko buku. Sing mangko buku. Dados beli riku, menawi telah bel beli. Bu, Bu. Adi, kenapa beli dini, Adi? Inggih, sapunapi? Sebenarné di Rangdu Kembar nak ada yadnya gedé pesan. Beli memilih mai demi adi. Kéto nyén tresnan beli. Kenapa beli lebih memilih mai? Dados mriki panitia ngajakin karya? Karena ditu beli sing undang. Mai. Saya buduh-buduhan. Iya, sampai jadi jaya ngajak seduh. Ada yang ada, ada nyam, nyam, nyam. Sing nyam, nyam ora. Sabar, sabar. Do bes emosi, tekanan darah tinggi, pungkat dini. Adi, beli mai mula tuah muatang ragan I Déwa. Nah. Uli makelo beli ngipiang ragan I Déwa. Waluya kadi I Punguh merindukan bulan. Patuh cara gending ini, Adi. Apa tuh? Ada gending ini terbalu, nah. Terbalu. Seret ngerti, nah, seret. Ini aja nih, latihan drama nih, wai. Cara gendingnya ini terbaru. Gending terbaru napi? Dék Ulik lah. Kéngkén itu. DJ judulnya. Gending Dék Ulik, DJ judul. DJ, ya malah lagu DJ Dék Ulik, Bang. Kéngkén contoh. Kéné lagu nih. DJ Bulane. Sing DJ. DJ. Sing DJ, Bang. DJ Bulane, DJ, DJ. Oh, DJ tuh. DJ. Oh, nak gasné uli Kupang, magending gitu lah ini. Oh. DJ Bulane, DJ Bulane, kakak. Iya, sing enak-enak, kakak. Tadi. Sapunapi? Yan inargamayang beli, I Déwa luih sakadi ia I Bulan. Masunar ritatkala guminé kapetengan, patuh cara keneh beli nepukin I Déwa. Mara tepuk paras payu I Déwané, kadi rasa galang keneh beliné. Diastun uling di Rangda Kembar, peteng dedet keneh beliné, sing nepukin beli ané madan tresna. Kéwala jani nepukin I Déwa, masunar galang, bagia keneh beliné adi. Gombal mula jani, dunia nipu. Jani sunar galang. Sapuniki. Titiang banget nglungsur pangampura tiang adi. Duaning ngrasayang titiang beli nénten antos pacang masanding sareng titiang. Ah, adi sing antos, antos, antos. Nénten, Beli. Becikang niki sané tiosan. Nggih. Sampunang ngrasayang titiang. Beli nak macanda orang ibu mara di. Da baper di. Antos di. Kéngkén carané. Cara. Aja nak gelah. Nggih. Beda, beda. DJ gitu sih. Beri dia, beri dia. Hah? Beri dia. Rayu dumun. Rayu dumun. Rayu, aku udah masuk tenyak, bau tindakan terakhir. Iya. Perkosa. Nah, itu terakhir, Bos. Perkosa. Gendingan ané jadi nih. Gendingan kan DJ niki. DJ. DJ. Nah, ini loh DJ. Adi ayu. Jegég saja adi. Niki mobil. Yes. Ulung dah dong lah. Dong, bangun dong. Sekarang di Palma dua. Tawang, adi sing, adi. Semua kerja, semua kerja. Kan anak sugih. Bingung lagi sing dina siapir nih. Ulang, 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 ulang. Ternyata mukluk-kluk bongol. Ulang. Adi ayu, jegég saja adi. Niki mobil. Eh, sing isi, sing isi. Pada nang si gas, ya. Jeg cara kepecit semprot bensin. Separan ya. Nah, kemudian syukur dia ngenemin aku udah bodoh. Baik dong. Ini ratu. Mangkin sapuniki antuk. Sapunapi kayun. Rayu boten nyah. Awasan kecil. Kan tuh rayu sing nyah. Adi, beli teka mai nyapa nyuun minakadi baos Ida Yaji ditu di Jakarta. Patut, patut. Anjing beli. Mapan beli makelo truna. Beli sing ngelah kali madan rabi. Eh, beli lakar nganti ngentosin linggih Ida Yaji ditu di Rangda Kembar. Nah. Yén sing beli ngelah rabi, waluya kadi raja tanpa setri, natan mabawa ikanang panaraja. Nah, patut, patut. Né jani ada keneh beliné mapan beli kelawan adi nak suba kapajatuh karma. Ulian to beli ngalih I Déwa mai. Wah. Kal ajak beli jani I Déwa kemu ka jagat Rangda Kembar. Nah. Marabian ajak ragan beliné kéngkén adi. Nunas lugra matur sisip titiang beliau. Indik kayun beliné dahat suksmayang. Sakéwanten ampurayang pisan titiang. Titiang nénten prasida pacang nagingin sapunapi kayun beliné. Duaning titiang ten wénten nyimanang titiang tresna ring anggan beliné beliau. Durusang ngerti anak istri sané titiang. Hei, sing nyak adi. Adi tumben ada nak istri nulak lungguh pokon itu. Ternyata mula kéweh ngalih nak tuun. Adi, né jani kéné. Cukat beli tresna kapining ragané déwané. Bin cepok beli matakon. Nah, kéngkén. I Déwa nyak ajak beli. Yan I Déwa nyak ajak beli, orang nyak. Yan I Déwa sing nyak ajak beli, orang nyak. Maksud ada ini juga, nyak. Orang kaya beli. Dong bongol menawi karnan beli. Sapunapi baos titiangé sané wau. Nggih. Yadiastun ping tiga, ping pat beli mabaos. Cutet titiang ten prasida pacang nagingin kayun beliné merabi sareng. Nah, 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 gue aja main-main nih. Nah, tuh. Jadi gini. Inggih. Adi. Mirib Adi sing nawang. Ada di gumi ini ané madan cinta buta. Jadi kalau cinta buta itu, kalau cinta sudah berbicara, tidak perlu mengatakan apa-apa, nah, karena cinta sudah buta, mari kita perkosa. Nah. Bukan, cinta ditolak. Nah, bulu deh. Aduh, aduh, ati kita jangan jauh sini. Eh, coba nih. Eh. Apa sih? Sampunang semuanya. Diasto titiang pinaka canu niki, yén sampun gumanti saking kita, pacang ampun. Titiang gumanti saking. Kéweh, kéweh, nih, kéweh, kéweh. Sing ada kéngkén lo. Nih, ya, semakin kéweh nih. Adi ya. Ané seumuran tuh. Kan biasa tuh. Jangan sebagai kaum muda berkalah nih. Tenang, tenang, tenang. Tenang, tenang, aku tidak. Tenang, tenang, ya. Siapa atu titiang, tidak boleh seumuran jadi titiang. Wah, tenang, atu mengajak preman. Preman nih. Preman tai cicing. Tenang, ya. Kawan tuh. Kawan nih. Dados munggadan jagat titiang. Kurang gitu. Muani orang banci. Yang muani kerasan dia memunyi. Iya, kalau agak kéweh dia ngajar aku. Oh, duaning rumasa titiang. Titiang puniki gumantiné. Apa itu? Aduh. Layak. Adi jak kini-kini tepuk dini, oh. Oke, oke. Raja. Masak raja, entungan banyak meni. Wah, ini lengah ya. Wibawa raja ini. Kalah, Raja. Eh. Cek nyicing singal, Ci. Oh. Tuh, tuh, tuh. Sugra, sugra. Ini mah sugra. Ini mah Apa? Jangan pulah, jangan. Hei! Cek nyicing singal, Ci. Sing merasa kén paukudan ciné, sését pas ranting, daki cuil, bani cai malasah anaké buka gelah. Wah. Nyén adén. Akéh panguwasa Cokor Déwa gumanti nyarca nang padéwékan. Ya. Tapi bila mau cicing, Yukti gumanti akéh keturunan titiang Ratu Agung. Kémaon. Yén inget keturunan titiang, ketambahan titiang, gumantiné budi yang titiang ngesehin, ngengkebang keturunan titiang. Ah. Kémaon. Kok dingeh, kok dingeh, Mama? Yén rasa yang titiang dados singsal Palungguh Cokor Déwa. Dijani singsal gelahé. Palungguh Cokor Déwa gumanti pinaka Sang Mawera. Pinaka putran gedung jagat. Wibuh arta, wibuh brana. Kémaon. Dong ulian ngalih anak luh aukud. Ulian memaksa. Berkuasa. Ikan api. Menawi punika ajak-ajak gumanti ajeng Palungguh Cokor Déwa. Wah, ya, belum. Sakal memaksa lawan ci. Punya sing nyak, yang banyak yang maksa. Baru kanu kebetulan ngomong gitu. Harus. Hei! Ci sing nawang ngomong ajak nyén. Nyén. Sek awak dong ci ngapuakang bungut ci. Né raja Inan Sugih, eh. Inan bagus, eh. Inan bagus, eh. Inan maling nih. Inan cuy ngepet. Yén sampun gumanti Inan nih. Udah harus kene dasar. Tapi niki gumanti kangén contoh, kangén cekudalan antuk I Panjak. Patut dilaksanakan. Eh, cita Panjak. Nista gama dusun keleh. Parfum gén parfum ci GPU gépolé. Ya, ngaji mapitutur, tawang nyén to. Gelah nu masemeton jatuh, ci adi panjak, bani ngapa-ngapa malasan gelah jak semeton gelah. Kéné gunan panjak ini. Cutet itu cenderung nyi. Mai. Cek lawan. Cek lawan, Dik. Cek lawan, Dik. Nah. Yén dulu kaget. Memati nih. Lunga cekoi pesaing kau titiang saking kangin. Memati nih tak sida pasti lakar macukupan. Oh, yang gelah uli kangin, ya uli kau. Yang gelah uli kau, ya uli kangin. Kan kangin kau ini, mai. Jelas. Bang jelas. Bang jelas. Wah, kajang kau. Yén kangin kau, kau nih, nawang. Kangin juga. Terus jelasan kembali. Eh, aku jangan ngerembug nih. Apa kerembugan? Sing pragat belin sampilan nih. Hei. Cing mani. Gelah muani. Ané nyenggohang titiang lok sira. Ané ngorang ci nak lo to tawang ci. Nggih. Bikas ci, demen ikut campur urusan rumah tangga. Pas. Pulang, Jep, kamu jagoan, Jep. Ini mara seken preman. Titiang. Yén ini gumanti nelaken nindén madan gumi. Ayo. Diastun titiang pinaka kebat ini. Jadi caru gumanti. Sing, sing, ini, ini ratu ini ditu di. Ah, ini apa? Apa orang cai? Ah, jelasan sih ngomong, kabuang kena bungut ini. Eh, Ci, nyén di, nyak kudu madé nyén, Ci. Tak usah peduli. Ya, Ci muani, cang muani, sambung kancuté. Tolih. Yén ning neng matan, Ci. Betul, ngomong. Bocah bungkuh. Apa ngajaran bungkuh, Ci? Yén ning neng matan, ini belah sama kami, jangan luas. Bungkuh punya ubah. Nah, ini betul dagang bungkuh. Ini dagang bungkuh. Oh, dagang bungkuh di Badung nih. Benar. Dagang bungkuh, orang dagang bungkuh, dia apa ini? Eh, tawang ya ngomong gitu. Kuliahnya sing ngelah. Lah liu zaman jadi ilmu iri, marang nak bagus, makin aja dia iri cemburu. Tegare, tegare ada kata-kata, ben mau sing. Yang indah. Waduh. Bangsat malang. Eh, nah lu. Coba sini, kadé ngerokok. Kadé ngerti? Oh, Bang Jenderal. Yo sing apa keris? Oh, mana sing apa keris? Wanen yo. Si jag lemes sepanan yo sing apa keris? Aku jag. Oh. Bang Kato sing apa keris? Yo, itu. Nah, besik-besik. Kenapa gelah gitu? Nabi. Main tu. Gua mau meguyang pecok ya. Iya, Bang, itu Bang kesugihan. Nyeng lah nih. Lu mas jujur gitu. Mas jujur. Kelainan sugih ke dia cuma takon. Cando orang ini. Oh, bisa nih, waduh. Utang dia nyilih deh. Sambut songket nyilih. Sawangnya nyilih no. Sawang deh. Nyilih, Cok. Jalan. Sambung kancut deh. Yang lawan. Titiang pacang ngasor ampun. Suksma pesan gelah. Ni Madé, né mara beli titah gelah ngalih bunga, men kénkén suba beli maan bunga né miik. Sampun pangabdian kula majeng Déwa. Yén kéto beli, lautang jani payasé gelah Bli Madé. Titiang ngayas kula majeng Déwa. Iya, yén boten ugra, nggih, boten ngangge kopi malu. Aduh, titiang. Tunggu demen. Yén suba sangkaning gelah, sing nyanan sing bakal jejeh. Apa buin dini diana sing ada. Lautang. Yén kadi punika pangasos kula Cokor Déwa. Lautang ini payas. Mara cai. Mula kok kéné ajar-ajaran liané meh kepining cai. Paman Agung. Nang ngadéng-ngadéng malu Paman. Da Paman brahmantia kapining Bli Madé Umbara. Adané ké bani nyumpangin gelah, mula sangkaning gelah ané ninggal. Ratu Déwa Agung. Yén niki kantos cingakin geni panjang. Punapi raos i panjang. Satmaka ngrereh kori barak widupura ibu pada. Paman, da nyén Paman mayang-mayang Bli Madé Umbara, Paman. Waduh, cai. Nawang cai ané madan parekan. Gumanti titiang parekan, gumanti satinut sananing napi di gumanti titah titiang. Inggih. Satinut pun titah. Kénkén titah Ida Anak Agung kéto jalanan cai kéto. Antos dah. Ampura dumun. Ring dija menawi iwang titiang ngaturang ayah iriki, mangda janten iwang lawan patut. Nawang cai né madan sosinggih. Nawang linggih manut genah. Cai parekan panjak di betih tongos cai né, kemudian nebak duur Ida Anak Istri. Napi iwang titiang? Pelih. Purun titiang malaksana kadi punika, gumanti saking titah Ida, wikasan pinaka. Cah, titah Ida cai né. Né titah Mahapatih Amangkubumi. Di Widupura Amah. Gusti. Napi ten Gusti sida? Titiang puniki wantah manusa. Yén ada rasa puniki, gumanti satua beburon gumanti nenten prasida. Pacang ngeda carang jepun niki, maka malih sikian titiang rupa manusa. Yén Gusti wantah ledang sikian titiang, sampunang kayun puniki. Nasi dibaca. Lebihan tutur, petani keren, dukin. Paman Agung. Kang nawang saya dikeken mantan kesatuan parekan. Lagu isi. Begilah tunggu tunggu. Yén ten pada mati tiang pada puniki. Nénten pada kedah tiang aja di belakang. Wah, cai pada. Hei. Nak ngéngkén beli dini né. Né tetamanan ngudiang beli apa alih mai ke taman. Yén sing mulang laksanan beli jelék, ngudiang. Tiang ada dadi patih mai ka kamar. Tiang matakon kén beli, igel sesana dadi patih, yén patihé kanti ka taman, sawiréh suba ada pangayah, cara ia I Madé Umbara, ané wenang bakal ngresik ka taman, apa alih beli mai, né laksanan beliné, né bebeneh beli cara dija apan beli mai. Siap, siap. Nawang cai madan sesanan parekan. Dongkong kéné-kéné, buruk-burukan cai. Ané dadi saja. Duur Ida Déwa Agung Istri tunggah kinten cai. Oh, kena cainé, bin mani pang angkab lawang Ida Déwa Agung Istri tunggah kéto. Oké, kén to. Pan masa I Madé pelih malaksana ngaturang pangubakti ring Ida Déwa Agung Istri kéto. Yadiastun kéto yén beli rumasa dadi pangabih, adéng-adéng malaksana. Ada minakadi wicara, Ida Anaké Agung, Ida Déwa Agung Lingsir tunasin penepas, yén kénkén apa penepas Idané, do tunas, do beli ngamuk, kéto padidi, do ngamuk, kéto padidi. Aduh, wicara apa né? Mulai puri bebiayutan di wilangan aku. Nang matur, Pak. Wénten titiang malaksana kadi sapuniki. Mayang-mayang ibu luar. Mayang-mayang ibu luar. Aduh. Ia Umbara purun nungkab duur Ida Déwa Agung Istri ring dijané patut. Rereh kayuhan bulu kocok déwa, wit laksanan ibu luar. Yuktené sané wau, titiang sané wau. Titiang yuktené sané nitah ipun Ida Madé Umbara. Cening ané nitah. Sané prasida ngaturang ayah, mayasin sikian titiang aji. Titiang yukti sané iwang. Sampunang aji mungak piduka ring Ida Madé. Durusang titiang mangkin aji. Pamit titiang mangkin nunas. Ratu Déwa, sampunang nika banget nika ibu Déwa Cokor Déwa. Yén niki bagian Palungguh Ratu, rereh wibawan Palungguh Cokor Déwa. Wéh, Madé. Pas kaliwat palaksana. Serasa cai sing matolihan kapining orang. Bani cai malaksana buka kéto sama ngerenang kawibawan. Sing ngelah sesana cai mamarekan. Ya Allah, titiang matur rakan Dewa. Rehning ati prasangga purun parekan ruwin. Ngaturang ayah ring Ida Déwa Agung Istri. Rehning titiang rumasa titiang ngaturang ipun kadi mangkin titiang lungsur lengrena sampura. Iwang ipun I Madé titiang lungsur. Ngaturang ayah kéto. Mirip buangan. Ayah-ayahan buangan gaé mirip ini. Sampunang aji, nak piduka ring Ida Madé aji. Yén kéné cara cai alung. Yang padonan aji. Malaksana pang pelih sudanta nunas sampura, yang cutet di belakang kabidana, kabidana mukara ratu. Nah, cara atur. Nah, apan anom natar baé ka puri. Nunas lungsuran. Nglanturang urip I Madé. Rasa sing rasa sana. Rasa sing belut pun cai nuturin tiang. Kéné-kéné nah. Apan Madé ngaturang baé ka puri. Yolas, jani, anom, gumanti. Titah anak kebelah, matiang pesaja ini. Ya patut, patut. Ya matiang. Mati. Terus mikir, terus pesaja. Madé. Kéwala titiang nak lain. Dadi anak truna kénkén titiang dadi anak truna. Nah, kéwala yadiastu. Tetapi bakal sanget masengsara. Tingkah bapa dadi patih yén dadi bapa pangraosan dadi bapa, bapa itu kita. Urip matiné pang bapa yén dadi penukar. Aku makrana itu. Réning bapa nak wah akejep idup bapa né. Kéwala yén mati liu, sedeng dané bakal laksanaan mati, sedeng bakal. Kirtiang mati di bumi. Sampun ampun mati. Duaning titiang memasak. Tanpa penakanipun. Raos matiné suba kapineh panjenengan. Kéwala ditambah nganjang. Setondén bener bakal nitih urip matiné, mangdané kongos nyem damel. Lan malu keparang kepatihan, nunas ica bener, maukin masih nyaman nanging. Itulah lawan urip parang pajak bener ketimbang rasa nutup katresnan. Apa milik suka pangemangnya? Pelih bener pelaksana. Pelih pang mati pelaksana. Pekawinan itu termasuk prinsip. Perasaan dia tapi tidak membela. Perasaan munculan manuk sekarang semakin. Kenapa madan beli? Beli parekan, kudiang beli. Sing sanang di alas kudiang. Iya, ngegawan titiang kaki ati. Ida nandur padewekan titiang. Mula gumanti Ida ane antes ngepet pati. Ane kenehang beli sing ngedut. Dan meduduk-duduk. Sebab nasib beliné kelawan Madé tak perlu sing kan nemu ning akan bagi. Ada dogén begitu nih ane lapan bukit. Miripné gumanti sancita karma kita. Mirip isi di pelitian manuk. Gumanti jani. Saya sing sandang mati raos begitu. Duaning sing ada lén iki. Manuk daging satu tan anu paling tanggung ati tanggung. Paling tanggung. Ibu. Ring titiang menawi ibu. Menawi titiang semakin mangkin galah titiang pacang ngaturang titiang. Nuntukang tresnan titiang. Santos titiang raos itu nih. Duaning gelah mati. Lautang kembar. Cai kesini. Matur saking pangabih, Pak. Yén saking dumun Palungguh Cokor I Déwa, mangkinin anggan Palungguh Cokor I Déwa, putran Sang Nata Ratu. Mangkin kadi sapuniki titiang sampun melih, mangkin titiang matur. Mirip gumanti suba pedoman. Nggih, yén sapunika nggih. Tapi yén penado sing titiang pertama. Sadaging puri suba selahin I Déwa sing ada. Kemu mai Palungguh I Déwa. Sing masih Déwa ada. Nanging kija sujatiné I Déwa né? Kija ibu ngalih I Déwa? Sing sida ibu palas kelawan I Déwa né. Kija I Déwa né? Ibuné jani lakar lemput masih majalan idup. Nyai ngalas. Iya, utama Nagasari. Sahananing jeng setan. Ngalap kasur. Apa? Kaya kawisayan sira. Ora tumeng marang. Kata kita obat kamu. Coba, menyerang aku dulu. Pasti dari mana? Mara saja bedah berdua. Pianak wake tetelu mati wis sangkane cai. Wong cai kulit tanah Prabu. Sinah mati berdua. Dan Pati Winupura tanpa bala wénten iriki ring tepi siring jagat. Keni, keni antuk Cokor Déwa ngélingin titiang. Keni. Paman buat pengabin inggih Raden Gelah, rikala Raden Gelah berjaga di Puri Semara. Samaliha, napi ruruh Palungguh Cokor Déwa, napi rereh Palungguh Cokor Déwa ngantos ka tepi siring ngraga kadi mangkin tanpa énten mairingan para panjak, yata panyeroan puri duwé wénten. Ada kaki gelah mai tengah. Duit pakan gelah ngetut ke dalam pianak lai jeneng ayu tiang amparuan. Kesang sing panggil gelah. Men paman. Ada kanti mai ke tengah ngalas. Meniki masih paman. Menang tiang paman ke mai. Ida Yanak matilah saking puri. Bener, Pak. Oh. Minab pateh ilikita sané ngibanin Palungguh Cokor Déwa kalawan déwék titiang. Mangdané Palungguh Cokor Déwa pawikan. Putra duwé, Ida Dwagung Putra drika saking Semara Dwipa. Keponakan gelah. Mamargi maboros ngantos mangkin nénten wénten gatra. Nénten mawali mrika ka puri Semara Dwipa. Nika té mawinan titiang ngedut puri pamargan Ida. Kéné sangkan. Lan malu ka puri Hindu. Ditu lan mareraosan, dumadak-dumadak séna Sang Hyang Praba Kawina gelah, putran gelah, keponakan gelah, prasida panggung gelah paman. Itu masih jadi kayu. Yén gumanti sapunika pikayun Palungguh Cokor Déwa, ngiring titiang taler jagi matur Ida Anak. Maka sudah titik bapa ring madéné buka jani. Apan bapa rumasa kabéh ring déwék dadi patih. Kénkén pamutus Ida Anak Agung. Mula tuané bakal laksanaan bapa biasa dirasa kéweh bapa bakal laksana. Napi men malih gumanti pacang jantos gumanti? Sesuatu titiang déwék. Men cai sulah lawan gulih kénkén niré pada pabesen kabéh ing madé. Gusti. Duaning Palungguh Gusti wénten titah kadi sapunika, napi malih baosan. Yén sampun manumaya, yastun magedong batu, mati taler. Lantas ngemasin ati. Yén sing maan Madé tongosané melah, tongos bapané juang ditu di suarga. Rumasatné agon bapa mekelin Madé, apan Madé ada. Jani nak bapa ané luihan yén pianak pang paka rasa bapa. Sampun maosang kadi punika. Indik pasuécan Gusti, ketiba ring padéwékan titiang. Gumanti suksma titiang ring papan titiang. Mangda nénten Gusti, karena pada masa itu. Aksamang bapa, ulian bapa rasa dadi patih, apan patih mula sangkaning bakti ring Ida Linggih Ida Dané Agung. Bakti kapining panjak, madana kapining nyama braya. Ditambengan buka jani, mati salah tapi kapining bener. Yén asapunika Brahman tiyangipun mangké lingsir. Adi rasa bijané sané kantun dados ajin punika tumpak antuk Ida Dané Lingsir. Jemah menawi tiyang aran Agung Sri. Yéning saja kedap genah pamané, bakal ngamatiang I Madé Umbara. Genah maluan matiang paman. Sekonén paman bakal manjep urip ring I Madé Umbara. Gelah malu matiang paman. Yén dados antuk sampunang mawacana kadi asapunika. Réning titiang rumasa, pati mangkin dados pangabdi ajeng Bapak. Bapak titiang dados matiang. Dong tekaning teka nyelem ongkot kuwi to. Dong dayané, daya paklik, tunang king balang kama cai. Kematian lemukut sida. Mirip buangan kesugihan dalam bagian itu. Sing nyak kematian penak cie. Wéh, adéng-adéng. Beli dadi pangabih, ditambengan buka jani ngelah di dané madan pangrasa. Tan guna cara nulungin umah puun. Raos beliné kénkén ca cara danyuh nyuriakin ibu beli kadi rasa. Oh, né madan ngalih, né madan cara raos beli kita. Né madan kala kana, ngalih wah para malaksana kéto nyet beli. Oh, kepineh padi anom jani. Iwaka mangkin, napi? Sang Hyang Widi utangé kéné-kéné. Hah? Bas liu pesanan, no. Mesewang katua kapilang. Oh, ya. Cuta agung matiang kembali. Haji. Iya, iya, iya. Urusan kematian ya, iya. Yéning kedah kayun ajiné mangda ipun parekan wiwit Bli Madé madem-madem. Sedereng mademang ipun titiang dumun pademang. Siap! Aduh, aduh. Sampun puput, puput, sampun, puput. Mangda patut titiang matiang cicing, matiang. Nah, kénkén ini. Menangi, menangi, dados wau, Gusti. Mriki Palungguh Cokor I Déwa meneng, nénten wénten gatra, mrika ka jagat duwé, sapunapi? Mirip Paman sebenarnya. Gelar gelah ring puri gumantiné lakar boros. Tatkala boros, pojok sakti. Wis lakar manah. Pojok itu. Tan samandana ada angin ngelinus mawinan. Pas nénten wénten gatra, napi malih utusan mrika ka puri duwé. Niki aket titiang. Inggih, daweg-daweg titiang. Rasa rumasa titiang puniki beli werda. Niki kawéntenan sané duduk sané angken titiang pianak kasujatian Ida. Sing ja ada lén ngénten, oh. Mula tuah Ida Dwagung Putra mawit saking. Jadi wacana. Beli Ida ajak waké mai ka Widupura sing nyatung dilah di marekan ditu. Ada waké cai bebangsa. Jadi jangan sing orang Dwagung Putra. Aku nang Putra. Jemesang gitu. Jemesang. Jemesang. Ayo, Baran. Kénkén ya cara daratan sing manglaban déwék ciné iki. Kénkén to. Sing nyak bareng kéto. Inget cai uling pidan. Uli dija sujatiné déwék ciné. Makaad uli Semara Dwipa mapatih. Maan tegak Patih Agung ditu. Disubané maan tegak maseka. Mabesikan kena ciné ajak. Agung ditu di Kemar. Bebetul keci, patuh ditu keci dianu, nangis-nangis. Anu kéné, kalané gawe ala ayu, to ingetan sami, yén mula jelék pidan, sinah jelék, bakal temuan. Betul keci. Nang matur, Pak. Pang sumeken anak kuku Belanda. Nyén bapa sujati. Inggih, Bapa. Ida boya wénten tios. Wantah keponakan Palungguh Cokor Déwa mawit saking Semara. Iya. Sampunang punika banget. Yén nénten mawiwitan saking tetep panitia presiden kacunduk kelawan masa. Nih, ané pinih utama. Cingak pinih, oh. Né tuah pusaka duén puri né Déwa né, di Semara Dwipa. Sané maurangga Bantara Naga Sari. Né tuah pacang nglebonin salahin momo angkara ané ada di gumi. Cening urip panak sané ngrasa. Mula tuah Déwa ané patut. Gegana kanti melair, jago di sini. Uling pidan, ai kemalih. Pungalan kainé berangkat. Ya mati. Lain suakan bungut. Jelema mati. Oh, ingat, cai, masa pukulan cai anu kan pada makan. Awinan cai sumpah. Wala, dewasa. Pianak kainé makejang. Ada ketelu mati mah. Ulian wake ulun ikan di paman. Lautang nih. Cina yang bang, ini dia boleh bang. Ya bang. Ya bang. Ya bang.